¿Alguna vez te has preguntado por qué escuchas un fuerte ¡pum! Cuando un avión aterriza? Suena como si un gigante pateara la pista. Ese sonido es el primer choque entre las llantas y el suelo. No son ruedas comunes. Son la primera línea de defensa del tren de aterrizaje. Cada neumático tiene dentro un amortiguador especial cargado con nitrógeno y lubricado, diseñado para absorber la energía del impacto y permitir que el avión toque tierra estable y sin saltos bruscos. Estas llantas son verdaderos monstruos. Alcanzan una presión de hasta 200 psi, 6 veces más que un auto, capaces de sostener decenas de toneladas. Al tocar la pista, no giran de inmediato. Primero derrapan, sueltan humo y luego igualan la velocidad del avión. Cada una soporta lo que pesa un elefante adulto y resiste golpes extremos y temperaturas altísimas. No son neumáticos ordinarios. Son piezas de ingeniería que permiten que millones de vuelos aterricen seguros todos los días. ¿Qué opinas tú?